horrible. On va viser le bois de Vincennes. Ta GoPro s'est arrêtée, mais c'est pas grave. Ça aurait été, c'est pas. Hein? Ça a été. Ouais, carrément. Ouais, les dos, c'est chaud. Hein. Ouais. Et les poignées chauffantes, ça change que l'intérieur. Hein. Le bout des doigts, j'ai perdu mes 2 doigts là. Tu clignotes? Ouais, on va aller à droite là, vite fait, ouais.